Ndabaramukije cane bakunzi ba Ntambura Idahita TV na cane cane mwebwe abakunzi ba kino kiganiro Yaga Muganga dusanzwe tubashikiza kuri runo rubuga rwitwa Ntambura Idahita TV, dufise intumbero yo kuganira namwe ku nyigisho ntungamagara n'impanuro ntungamagara ngo bishobotse twigishanye twongere twibukanye ivyo dufasha kubungabunga amagara yacu, umuntu ngo ashishikare kumenya ni ryari yokwitabariza, ni ryari yotabariza uwiwe kwa muganga canke se ku bajejwe amagara y'abantu. Amagara meza, kugubwa neza no kuroranirwa nivyo ndabipfurije mu vyanyu no mu banyu. Ndabahaye ikaze rero muri kino kiganiro Yaga Muganga cacu cuno musi, mutaramenya na jewe nkuko bisanzwe, nkuko mumaze kubimenyera, Janvier Manirambona, nkaba ari jewe nkunze kukibatunganiriza nkongera nkakibashikiriza. Mu kiganiro Yaga Muganga cuno musi twagomba tuganire ku kintu kimwe mu bintu vyinshi umuntu yoshobora gukora mu buryo kama, mu buryo busanzwe, mu buryo buri naturelle, novuga ngo kikamufasha nk'umuti uhagarika ugucibwamwo, hanyuma kugira ngo bikunde umuntu ashobore kuja kwa muganga kwisuzumisha no kuraba ico bacateye ico kibazo c'indwara yo gucibwamwo, kubera indwara yo gucibwamwo ishobora guterwa n'ibintu vyinshi. Hanyuma mugabo kandi murabizi ko umuntu ashobora kugwara ugasanga agwaye atari hafi yo kwa muganga, hanyuma agaca aremba. Kubera iki aremba? Indwara yo gucibwamwo ni kimwe mu bintu bihuta umurwayi. Uwurwaye afashwe acibwamwo canke ayogwa, munyemere naco nyene ndagifatanye, ni bimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu aremba n'ingoga. Kubera iki? Atakaza amazi menshi, gutyo rero akaba yoduca mu myanya y'intoki, akaba yogira ante yopfa, ni ukuvuga agatakaza ubuzima kubera yuko gucibwamwo kugizene kumuhuta, kumunyarukije, kumujaniranije. Nigeri rero tuvuga yuko umuntu vy'ukuri iyo ndwara agwaye ari indwara yo gucibwamwo, naho tutaba turamenya icabiteye. Ni mu gihe umuntu acibwamwo n'imiburiburi gatatu canke karenga ku munsi. Burya iyo umuntu agize diarrhée, iyo umuntu acibwamwo mugabo rikaba rimwe gusa, kuva mu gatondo ukabona rirarenze ari rimwe gusa, iyo ntibiraba indwara yo gucibwamwo. Indwara yo gucibwamwo ni mu gihe umuntu ashobora gucibwamwo kuva ku nshuro zitatu kuduga. None rero ubushakashatsi bwemejwe na OMS, Organisation Mondiale de la Santé, ni ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho amagara y'abantu, buremeza neza yuko rero burya umuceri ushobora gufasha umuntu guhagarika diare mu kurindira yuko iyo diare ku gucibwamwo umuntu agenda kwa muganga gusuzumisha impamvu yoba yatumye novuga ngo uyo muntu agwara diare. Kugira ngo rero umuntu ashobore gukoresha uyu muceri, mbega vyogenda gute? Ni ukuvuga yuko tugomba turaba ingene umuntu yotegura rero uwo muti, novuga ngo ushobora gufasha umuntu guhagarika diare mu kurindira ko aja kwa muganga kwivuza. Ni amazi y'umuceri. Ayo mazi y'umuceri ingene bigenda nayo, umuntu afata iritiro ry'amata, nako iritiro ry'amazi, umuntu kubera ko tumenyere kuvuga amata, iritiro ry'amazi, umuntu afata iritiro ry'amazi. Ni ukuvuga iritiro ry'amazi naryo biroroshe, ibikombe bibiri vya mironko bingana n'iritiro ry'amazi, canke se ibikombe bibiri vya plastike. Hanyuma umuntu agashiramwo umuceri ungana n'agatasi kamwe. Agatasi kamwe nako ni ka gakombe ka plastike bakoresha mu kunywa icayi canke amata mu maresitora. Ngombe mvuge nti nimba udafise agatasi wokoresha kirya gikombe kinini ca plastike, hanyuma ugashiramo umuceri ungana n'ica kabiri ca kirya gikombe. Gutyo rero uzoba ukoresheje umuceri ungana n'uwukenewe. Hanyuma rero umuntu agaca agira hante mu kubitegura ivyo bintu bibiri, ni ukuvuga ayo mazi angana n'iritiro hamwe n'uyo muceri ungana n'ica kabiri ca kirya gikombe ca plastike. Mu kubitegura rero umuntu aca afata agashusha amazi ku ziko, amazi akabira. Amazi amaze kubira, umuntu agaca ashiramwo wa muceri wiwe yaronze neza, hanyuma uyo muceri agaheza akagira ante agaca awuteka kuri wa muriro, mugabo umuriro novuga ngo atari umuriro mwinshi. Inyuma y'iminota 20 ugaca ukuramwo wa muceri ukamimina amazi avuye muri wa muceri. Rero Akaba ariyo uca ushira ahantu akamera nk'ayagira nk'ayahora, kubera yuko kunywa bishushe cane navyo bishobora guturira umuntu, mugabo novuga ngo bigasigara bimeze nk'akazuyazi. Gutyo rero ngo umuti uba ubonetse. Ayo mazi y'uwo muceri umuntu acanywa ngo n'imiburiburi agatasi kamwe, ni ukuvuga ica kabiri ca gikombe ca mironko, mu gatondo, saa sita no ku mugoroba. Hanyuma umuntu agaca ategura ingene yogenda kwivuza, mugabo iyo ndwara novuga canke se ico kibazo co gucibwamwo kikaba cabanje gutorerwa umuti, kugira ngo umuntu ntagume atakaza amazi menshi n'ivyunyunyu mu mubiri ngo bihave bituma aremba, hanyuma ahave aduca mu myanya y'intoke. Bakunzi ba kino kiganiro Yaga Muganga, akaryoshe ntigahora mw'itama. Ikiganiro Yaga Muganga twabateguriye nakigarukiye. Nizera ko mwumvise ibitari bike ku kuntu umuntu yoshobora kugwanya iki kibazo co gucibwamwo, yoshobora guhagarika ikibazo co gucibwamwo mu kurindira ko aja kwa muganga ngo yisuzumishe barabe ingorane canke se ingwara yatumye agira nte, novuga ngo afatwa na kino kibazo co gucibwamwo, kugira ngo bidufashe kuba umuntu yoshishikara kubungabunga amagara yiwe canke se ya mugenzi we, mu kurindira yuko agenda kwa muganga kugira ngo asuzumishe arabe mbega bimeze gute, maze kwa muganga haca habaho ibipimo. None rero mwebwe mwese mwagikurikiranye turabashimiye. Naho ubutaha mu kiganiro Yaga Muganga. Mushishikare mukurikirane Ntambwe Idahita TV. Utariyabonesha wiyaboneshe kugira ngo bikunde uzoze uraronka ibiganiro vyacu. Naho ubutaha.